Mina olen pärit Mordvast, väiksest Ersa külast ja rahvuselt olen Ersa. Eestisse ma sattusin hõimurahvaste programmi kaudu. Eesti mind võttis vastu, ma ütleksin, et soojalt. Ja Eestimaa on minu jaoks nagu teine kodumaa, et Mordvamaa on hinges, aga Eestimaa on südames. Erinevatel rahvusvähemustel Eestis üldiselt läheb hästi. Eestimaa rahvuste ühendust asutati aastal 1988, 24. septembril. Aastal 2005 tolleaegne rahvastikuminister Paul-Eerik Rummo kuulutas 24. septembri rahvuste päevaks, tunnustamaks Eestimaa rahvuste ühenduse tegevust ja panust Eesti oma riikluse taastamisel. Kõik need aastad, mis ma olen siin olnud, ma olen seotud vähemusrahvuste üritustega. 10 aastat järjest me juba korraldame etnolaada. See on väga-väga põnev üritus, mis annab hästi palju informatsiooni Eestis elavate rahvuste kohta. Etnolaada külastavad väga paljud ja nende hulgas nii eestlased kui ka teiste rahvuste esindajad. Vanasti oli ka väga palju turiste, kes said teada, et tegelikult Eestimaal elavad mitte ainult eestlased ja venelased, vaid ka teised rahvuste esindajad. Tegelikult Eestimaa on väga värviline ja paljukultuuriline maa. Ja näiteks etnolaadale tulevad ka inimesed, kes on eelmistel aastatel käinud ja küsivad, et kus saab maitsta näiteks baškiiri tšak-tšäki või proovida tšuvaši kalja või proovida udmurti perepetši või mokša pirukaid või ersapliine või kuulata näiteks ukrainlasi, vaadata, kuidas usbekid tantsivad, et juba inimesed teavad. Ja inimesed ütlevad, et me ei teadnud, et meie kõrval elavad ka sellised rahvused ja tegelikult nad on ka väga lähedased meile, et väga palju ühist. Ja inimesed järgmisel aastal tulevad taas ja saavad midagi uut teada veel ja nii tekivadki sõprus tekibki nii. Ja see on selline pidupäev, kus me saame koos arutada ja mõelda oma esivanematele, oma juurte poole vaadata ja aru saada tegelikult need juured meid hoiavad ja annavad jõudu minna edasi.